Kit Ken Academic School Online. Join us and subscribe. Kɛ English, English ba jɛ kɛ wild animal. Wild animal kɛ ley duaar. Ley duaar, banɛ kui̱ biɛ guamɛ. Te lion thi̱n, te hyena thi̱n, te elephant thi̱n, te antelope thi̱n, te giraffe thi̱n, te buffalo thi̱n. Kɛ zebra. Ala ley ti̱ni kɛ kɛn ley duaar. Ci wä lɔcdun. Mɛ ram jɛ dee. Okay, let me start. Lion ley ɛ luny kɛ thok Nuäärä. Hyena ɛ yak kɛ thok Nuäärä. Elephant ɛ guɔ̱r kɛ thok Nuäärä. Antelope ɛ mi cɔal i̱ thil kɛ thok Nuäärä. Giraffe ɛ mi cɔal i̱ guic kɛ thok Nuäärä. Buffalo ɛ mo̱k kɛ thok Nuäärä. Zebra ɛ mi cɔal i̱ gɔ̱r duaar la mul duaar. Ni rial. Ani ci wä lɔcdun dɛ? Ci wä lɔcdun. Kä ŋa mi dee mi nyuɔth a lion? Ɔ, jɛ. Mi nyuɔth a lion. Lion, lion ɛ jiök. Ɛ jiök. Okay. Lion ɛ jiök. Ala ma dee wä nyuɔth elephant la buɔk. Nyuɔth, nyuɔth, nyuɔth. Elephant ɛ dɛl. Ɛ dɛl? Jɛn ɛ elephant ɛ dɛl. Aŋa ma dee wä nyuɔth hyena? Ɛ yak. Ɔ, jɛn rɔ. Wä nyuɔth hyena. Hyena bɛ nyuɔth la yak. Ɔ. Hyena ɛ gɔk. Ɛ gɔk. Aŋa ma dee wä nyuɔth antelope? Jɛn rɔ du. Antelope. Antelope. Dee yak mi kɔn. Dee yak mi kɔn. Aŋa ma dee wä nyuɔth zebra? Ɔ, bɛrɛ, mi nyuɔth zebra. Mi nyuɔth zebra. Ɛn ɔ bi kɛ tɛk lɔŋ a. Zebra man pɛlɛ. Aman pɛlɛ. Okay. Yɛn zebra man pɛlɛ. Aŋa ma dee wä nyuɔth giraffe? Adi, bɛ nyuɔth giraffe. Giraffe. Ɛ yak. Aŋa ma dee wä nyuɔth buffalo? Ji̱, bɛ nyuɔth. Buffalo ɛ muk. Ɛ muk? Jɛn ɛ buffalo ɛ muk.